Дьэ бу биһиннибитигэр Максим Горькай аатынан хопкос бөҕөстөрө хапсаҕайга Майа нэһилиэгин иһигэр киирэннэр бу Майа администрацията тэрийэн ыыппыт күрэхтэһиитин бастакы миэстэни ыланнар 500 тыһыынча хаччынан наҕараадалаары тураллар. Билигин сотору кэминэн наҕараада буолуоҕа. Дьэ төһөр буолла, холор дьэ бу маннык мустаҥҥыт, дьарыктаммыккыт бу күрэхтэһии балаһыанньатын истибиккитин туһунан кыратык. Биһи бу Максим Горький командата уһуннук муһуннубут. 75-пит, 65-пит хайабакка хатан элбэх баа киһини көрдөөтүбүт ыйыталастыбыт. Сымайдаан да. Сымайдаан. Бу балаһыанньата хаһан тахыбытай? Амана хаһан истибиккити билбиккити? Ый, ый курдук. Ата эдэттен биллэр. Ый хаалбытын кэннэ. Хаһан буолары билбэт. Оҕолору мен атын улууста кэлбит киһибин ньыгынан бу Максим Горькай хоппоҕор ханнык ханнык нэһилиэктэр кирэлэри Бу Максим Горькай туугар хамаандатыгар Томтор, Тумул, Тарат, Төҥүлү, Нуораҕана, Балыктаах, Матта, Дойду хамаандалар кэллилэр. Дьэ уонна хамаандаҕыт үһүмэ дьэ атын эмиэ нэһилиэктэр атын холкуоста кэннэрэ дьэ һин ара-бара буоларын дьэ ааҕан суоттаан эмиэ көрдөххүт дии. Көрөн заявка тахыбыты аразы ырытан Ол заявка холор атын команда кene яһанарынан иин барта ааттарына хурлаа жарда я. Ча о кene утары кишеге я немете. Аны же жартна кете ката же хин түмсен пежагаты бу холор атын атын нэһиликте же боллаханна биһиги түмсэн оннук жартам көтү. Онно бу аарбыт Майхалова сборная баабыт тустууга. Онон бары билин куоракка сборная дьарыктанабыт. Онно бу бэйэлэрэ үлэлиир сирдэринэн дьарыктаналлар хайыылар. Күрэхтэһиэ көрсөбүт. Онно бу иккиһин бастаатыбыт, эрдэ эмиэ бастыы сылдьыбыппыт. Мин баар бу хамаандаҕа. Ол иһин бэйэ-бэйэбитин билэбит уже, ким примерно хайдах тустара. Уже эрдэттэн билэр этим. Улахан бэтэрээннэр убайдарбытыгар кыра вопрос баар табарбытыгар. Ото бу Максим Марков диэн дьигин мас тадаачы быһыынан биллэҕин, дьэ бу хапсаҕай хаһааҥҥыттан маннык боруолаабыт кини. Хапсаҕайдар диинэ. Улахан күһүөтак, боростуой ыһыахтарга нэһилиэктэр хапсаҕайдааччы. Уолаттар хамаандаа киирдиэбиттэрэ тэттэрдэ. Киирэн хапсаайдаан буоллаах көрдүүччү. Дьэ Владислав Киселяков дьэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕайын оскуолатын ааспыт киһи дьэ бэйэн киһи хапсыһыылар кытта кырдын ахтан аасара. Мен быйыл тяжтарга кииристим ыарахан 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 яһаҥҥа киирсэр ыарахан бар. Улахаттар яһаннар ыарахан. Мен сүүсчэрэ киилэбин. Сүүстахтаха киилэлээн. Так үчүгэй бэккэ киирсии бэккэ барда. Александр Бурзагалов кэһэрэтиини хотто дуона алыр барда кэтинде. Александр Бурзагалов кытта бастыгы. Это урут эдэр сылдьан киирсэрин билигин аҕа бэтэрээн буолан хаҥа киирстээх. Үчүгэй. Эрэ эйиэним этэ эрдэтин улахан маастар диэн эппиттэр аны мин эмиэ спортсменнар бэйэн картык билсииннэр уонна туох идеялар даахыны. Атын ситиим дьон бу хапсаайга республика чемпиона баста төгүллэ. Онон били уонна 60 киилэ бынньына наар киирсэ сылдьар этим. Билин бу хеттуоҥҥа туста сылдьан туһуннум. Так Үчүгэй тэҥҥэ. Спасибо большое. Командаҕа. Хасты кииристин, хасты кыайдын. Түөттү кииристим, иккини кыайдым да. Аҥар аҥарга. Тэһин бэйэн команда баһа мускуна аллаан. Бэһэн бэһэ ки иллэрэ киэһэрийбиттэрэ киһи булбатыбыт диэн. Ээ, иллэрэ күн бу команда киирэгин иһиттим. Яны биэни сөрө. Патриоттан кэллэҕим биһимми. Киһи уох буолаттан барыам диэн эппитим диэн табаарыспар. Стас Николаевичка киһи да көрдөө диэммин. Уолаттары ыйатлаан биэрэ сатаабытым даҕаны биирдэ киһиттэн иннинэн киһи буолбат буоллаҕа. Ким эрэ кэлэн тустуохтаах хайдах кураанах кэлбэттэр үлэлээх уолаттар сүр бары түмсэн бараннар. Кэлэн бэйэм кыахпынан Эми бэйэм бисиэннэрэ маҥан туора тааталкатын кытта кими кэпсээрэ. Тимофей Владислав киммин? Тустууга Россия маастарабыт. Улахан кимден Роман Дмитриев международный турнирга иккис уонна үһүс буола дьиби. Мында кэнники билигин усалдагар тустаары 15 кило. Уна аялы кенже хөддөши капсыгылары көддөдүн немеже. Көдөхө аггаады хыдьамыран эмискэ түгэн хапсаныылары оҥортоон хаддара кыайар курдук стиллээх быһалаахын. Көдөхүнэ хапсаҕай ишети билбэппин гамма туһунан картыгын ахтан аасара. Бары диисини бардым кыайдым. Бары үчүгэйдэр. Күүстээх киһи холку уонна хаҥата аҕыйах буола диэҥҥэ түбэһэн буола эрэ Шиша Николай Прокопьевич уолунаан буолар да? Э, ох. Э, атын да. Тренерим. А? Тренерим. Э, тренерим. Баскы тренерим. Э, ага. Бэйэм тускунан кырдык бисиэннэр. Бэйэм кышкын сүмэн диэммин тарат тренердтан жаман. Чөрчөрөм дим. Тренер школа. А, ули чөрчө көрө кудуйпина кадыр. Чө бат рәнә кыртыйлы бу кара кыртан каян хотон барду кара. Бахан эте барбакта. Сепенlikte бары кистах боялар бит. Лere оннан туу кэлээкинде бэйэн хапсыгыла кэлиме кырдык ахтан аасары. Аа, да, хапсыгылар шүрдер ба. Батта эмир ыарахан буллаады. Ота мин салым диэн ити Виктор Вавиловка уонна кимиэхэ да, Могдойга да. Мин сыалым диэн ол этэ холобура. Уже оннук сыаллаах кэлбитим. Өтө көрдөҕүм дьэ яаҥҥа. Олор баалар эбит диэн олорго настройкаланаммыты араас. Оттон так никак эдэрбин буолла үлэһин бир кайыктаахпын диэн бэйэм эрэллээх этим. Бир улахан яаҥы холобура хамаандыйдарга уже киирсиэм диэн мантал. Мэйэ Хаҥалас аатыттан. Манна Мэйэ Хаҥаласка көтөппүт Дойдуунскайга. Чэ барыгытын үсүгүл кыайыгытын аҕардылыыбын уонна дьэ 500 тыһыынча улахан суумалаах бирииһи буккатынан өссө даҕаны түмсүүлээх буолун кыайыылар кэлэ турдуннар. Оо, уну дьэ бу главный худьяттан кыратык аҕыйах тылы истиэхэй. Күрэхтэһии хайдах ааста төһө тэрээһинэ туга? Күрэхтэһии тэрээһинэ олус үчүгэй. Команда үрдээх күүстээх командалар кэлбиттэр. Туох баар Мэҥэ сборнайдара, ветераннара, урукку республика чөмпүйүөннэрэ, билиҥҥи эдэр ыччаттары барытын аҕаланнар үрдээх үчүгэй тэрээһиннээх күрэхтэһии буолла. Мэҥэ Хаҥалас хапсаҕай дьиттэрэ дьэ түмсэннэр өссө дальше үлэлээн республика кубога ылар гына планнаах. Чэ, главный дьэ күрэхтэһии үчүгдүк барбытыгар туох талахан мөкөр хуор главный дьэ оруол ойдоолохон, онно өссө даҕаны маннык күрэхтэһиилэр буола туруохтара, онутун бэйэҥ кылааккын киллэрэ тураргар.